Mwyn creu ystadegau swyddogol, mae angen i ni gasglu data ar ystod eang o bynciau o ffynonellau gwahanol. Mae hyn yn cynnwys data o'n harolog yn ein hunain, yn ogystal â data sydd eisoes yn bodoli a gaeth eu casglu gan sefydliadau eraill ym mhob rhan o'r Deyrnas Unedig. Weithiau, byddwn ni'n defnyddio rhywbeth a gaeth ei alw'n ddata gweinyddol. Mae sefydliadau yn casglu'r data hyn at eu dibenion gweinyddol neu weithredol eu hunain, a dyma ble mae'r enw'n dod. Mae'r data hyn yn cynnwys y wybodaeth y bydd pob un ohonom yn ei darparu pan fyddwn ni'n defnyddio gwasanaethau cyhoeddus, fel y systemau treth, bydd daliadau, iechyd ac addysg. Rydyn ni hefyd yn defnyddio data sydd eisoes yn bodoli gan sefydliadau fel cyflenwyr cyfleustodau ac archfarchnadoedd. Gall hyn fod hyd yn oed yn fwy defnyddiol pan fydd data gan un o adrannau llywodraeth neu wasanaeth cyhoeddus yn cael ei gysylltu â data eraill. Yr enw ar hyn yw data cysylltiol. Mae'n helpu i nodi patrymau a thueddiadau newydd gan ychwanegu mwy o wybodaeth at ein hystadegau. Pan fyddwn ni'n cysylltu data sydd eisoes gennym a ffynonellau data eraill, rydyn ni'n gwneud hynny mewn ffordd sy'n diogelu gwybodaeth bersonol unigolion a busnesau. I gael rhagor wybodaeth am ddata gweinyddol a data cysylltiol, ewch i wefan y swyddfa ystadegau gwladol.